Þórgæsti. Velkomin á þennan úrslitaleik í Íslandsmótinu í fjóraflokki karla, A-lið. Og það er Kópavogsliðin Breiðablik á móti HK. Gefum þessu liðin gott klapp. Og ég byrja hér eftir spilinliði á Breiðablik, nr. 26, Bjarki Rúnar Kristinsson, nr. 96, Arnór.
Og ég á við hérna smá tilkynningu, það leikur á morgun klukkan 12 í Kattakrika, það fjóðum okkur kvenna hjá Breiðablik móti FH, það úrslitaleikur Íslandsmótinu og hvetja alla til að koma þann leik. Nú, hingað komnir Sigvaldi Einarsson, stjórnarmaður KSÍ til að veita verðlaunin og Kári Ársælsson, fyrirliði Vesturbæjar Breiðabliks í knattspyrnu. Thank you.